Mi do 92 ragazzi ma c'è poco da attaccare La partita è fin da quando che si è stato espulso e là veramente mi sono sgolato non ho più manco un po' di voce Cioè non riusciamo nemmeno più a attaccare Siamo veramente morti Banti questa mamma vogliamo parlare di Banti Questa partita l'ha vinta Banti Si aggiunge a Mazzolini un suo compagno è Banti alla vergogna del cazzo italiano Mazzolini la vendetta ogni volta che facciamo col Milano un'espulsione Perché non si è andato a vedere quella di Mazzolini su Calabria Che era quasi lo stesso fallo E no vedi solo quella di che si Nel primo tempo fischiò un figlio di gioco su Cutrone era regolare cazzo Era regolare c'è la bar nel caso la vai a rivedere dopo Ti chiamano e ti dicono se è fuori gioco o no Che cazzo alzi la bandierina Che cazzo alzi che poi sul mattino l'ha alzata Ha aspettato che hanno fatto gol e poi l'ha alzata Cutrone era regolare là E là Cutrone ti faceva gol Ma se tu Banti sei juventino Se tu Banti sei juventino Che ci sei un rosso Ci fischi un fuori gioco inesistente E c'è anche la bar Sei veramente un figlio di puttana Sei veramente un figlio di puttana Banti Sei veramente un figlio di puttana Nel primo tempo c'erano due o tre gialli per la Juventus Uno gliel'ha dato Perché? Perché gliel'ha dato prima a noi Perché se non ce lo dava a noi A loro non glielo dava Siamo al minuto 94 Ultimo assalto Cioè Eccatombe finale Calabria e Borini dietro Iguain Oggi Iguain l'ho visto entrare Non è che ha fatto chissà che Ecco qui Iguain sta a centrocampo Dove è dato già la di bara Ma vattene a fare in culo Banti Vattene a fare in culo Pezzo di merda Chi cazzo l'ha messo arbitra sta partita Chi cazzo l'ha messo 94esimo minuto E fino a qua si spegne pure la luce Donnarumma a fare il playmaker Ce n'è anche un rigore Per noi ce n'è un rigore All'ottantacinquesimo Ce n'è il rigore per noi Cazzo Non lo vuoi a rivedere E' Banti Non lo vuoi a rivedere Ho già più la voce Guarda sto figlio di puttana di Ronaldo Si è fermato Caputtana Luce di merda Luce di merda Porca puttana Vaffanculo Vava E' finita Io mo spengo la tv Perché questi alzare la coppa Banti alzare la coppa Non me la sento proprio Guarda Ci fossi là io Andrei là a dargli un caccio in culo A questi Che stanno palleggiando Fischia Pezzo di merda Fischia Pezzo di merda Alzati la coppa Banti alzati la coppa Ma andate a fare in culo Ronaldo Ma vai a fare in culo Ma vattene a fare in culo Pezzi di merda Ciao Non me ne frega un cazzo